Je n'aurais jamais dû lui dire. Ces mots, prononcés un soir d'hiver pluvieux, alors que nous partagions une bouteille de vin rouge dans notre petit appartement du Marais, ont tout fait basculer. Prouve-le, a-t-elle murmuré, les yeux brillants d'un défi que je n'ai pas su refuser. C'était en septembre, quand les feuilles des platanes commençaient à jaunir le long des quais de Seine. J'avais 28 ans. Et Paris, cette ville qui m'avait accueilli après mes études à Lyon, me semblait enfin un refuge. J'étais Jade, graphiste freelance. Passionnée par les couleurs vives et les formes audacieuses. Mais dans ma vie personnelle, je cultivais la discrétion comme une armure. Mon secret, celui que je portais depuis l'adolescence, était simple et pourtant si lourd, j'aimais les femmes. Pas les hommes. Jamais vraiment. Cela n'avait rien de spectaculaire, c'était juste moi. Avec mes désirs qui se tournaient vers la douceur d'une peau féminine. La courbe d'un sourire complice. Salomé est entrée dans ma vie par une annonce sur Le Bon Coin. Elle cherchait une colocataire pour partager son 3 pièces haussmannien. Rue des Archives. 27 ans. Professeure de littérature dans un lycée du quartier latin. Elle incarnait cette élégance parisienne nonchalante, cheveux blonds cascadant sur ses épaules. Yeux bleus pétillants d'intelligence. Un rire franc qui remplissait les pièces. Hétérosexuelle convaincue. Elle collectionnait les histoires avec des hommes, des artistes, des intellectuels, des aventuriers qu'elle racontait avec une ironie mordante autour d'un café au lait le matin. Nous nous sommes entendus immédiatement. Elle appréciait mon ordre maniaque qui compensait son chaos créatif, je savourais sa vitalité qui chassait mes silences introspectifs. Les soirées se prolongeaient en discussions infinies sur Proust, sur les expositions au Centre Pompidou, sur la vie qui filait trop vite. Salomé devenait ma confidente, ma sœur de cœur. Mais au fil des mois, quelque chose de plus profond s'insinua en moi. Ses gestes anodins effleuraient mon bras en riant. Poser sa tête sur mon épaule devant un film éveillait en moi un trouble que je refoulais avec acharnement. Un soir de décembre, la pluie martelait les fenêtres comme un reproche incessant. Nous avions dîné d'une raclette improvisée, arrosée d'un Côtes-du-Rhône trop généreux. Salomé, les joues rosies par l'alcool, se plaignait une fois de plus de son dernier amant. Un peintre qu'il avait quitté pour une muse plus jeune. Les hommes sont tous les mêmes. Jade. Égoïste. Prévisible. Toi. Au moins. Tu n'as pas ces problèmes. Je ris nerveusement. Elle ignorait tout. Depuis notre colocation, je n'avais eu aucune relation, me contentant de flirts discrets dans les bars du Marais, loin de son regard. Mais ce soir-là, le vin délia ma langue. Si tu savais, murmurai-je. Elle arqua un sourcil. Curieuse. Savoir quoi? Allez. Crache le morceau. On se dit tout. Non. Le cœur battant. Je fixai le fond de mon verre. Les mots sortirent comme un aveu arraché, Je suis lesbienne. Salomé. J'aime les femmes. Un silence pesant s'abattit. Elle me dévisagea, les yeux écarquillés, puis éclata d'un rire incrédule. Toi. Sérieux? Mais. Tu n'as jamais rien dit. Pourquoi maintenant? Je haussai les épaules, la gorge serrée. Parce que. Avec toi.
C'est différent. Tu es ma meilleure amie. Et parfois, je m'arrêtais net. Parfois, je rêvais de ses lèvres, de ses mains. Mais cela, je ne pouvais le dire. Salomé se redressa. Un sourire joueur aux lèvres. Attends. Tu es en train de me dire que tu bandes pour les filles? Vraiment? Son langage cru me choqua. Mais c'était elle. Direct. Sans filtre. Oui. Vraiment. Elle plissa les yeux. Mi-amusée. Mi-sceptique. Prouve-le. Le mot tomba comme une gifle. Quoi? Prouve-le. Embrasse-moi. Si tu es vraiment lesbienne, tu vas aimer ça. Non. Sinon, c'est juste une phase ou un délire. Mon sang se glaça. C'était un défi. Un jeu pour elle. Hétéro jusqu'au bout des ongles. Mais pour moi, c'était un abîme. Refuser. C'était confirmer sa suspicion que je mentais. Accepter. Risquer de tout détruire. Je tremblais intérieurement. Paris bruissait dehors, indifférente à mon tourment. Salomé attendait, les bras croisés, un éclat provoquant dans le regard. Je ne sais pas combien de temps dura ce silence. Peut-être quelques secondes, peut-être une éternité. Salomé me fixait. Son défi suspendu entre nous comme une lame. Mon cœur cognait si fort que je craignais qu'elle l'entende. Tu plaisantes, finis-je par balbutier. Elle secoua la tête. Sérieuse soudain. Non. Si c'est vrai, prouve-le. Un baiser. Rien de plus. Entre amis, ça ne compte pas. Si. Entre amis. Ces mots me transpercèrent. Pour elle, ce n'était qu'une expérience. Une curiosité intellectuelle peut-être. Comme quand elle lisait des essais sur la sexualité fluide. Pour moi, c'était ouvrir la boîte de Pandore. Je me levai, les jambes flageolantes, et m'approchai. L'air semblait chargé d'électricité. Salomé ne recula pas. Ses lèvres étaient légèrement entr'ouvertes. Son souffle chaud effleurant ma peau quand je me penchai. Le contact fut d'abord timide, presque chaste. Puis, instinctivement, je approfondis le baiser. Ses lèvres étaient douces, chaudes, goûtant le vin et quelque chose d'uniquement elle. Un frisson me parcourut. Intense. Dévastateur. Je sentis mon corps répondre. Un désir longtemps contenu qui explosait. Mais Salomé se raidit. Elle posa ses mains sur mes épaules et me repoussa doucement. Ses yeux étaient grands ouverts. Troublés. Waouh! Murmura-t-elle. C'était intense. Je reculai. Le visage en feu. Tu vois? C'est vrai. Elle passa une main dans ses cheveux, évitant mon regard. Ouais. Je vois. Le lendemain matin, l'atmosphère était tendue. Salomé prépara le café comme d'habitude. Mais ses gestes étaient mécaniques. Écoute. Jade. Pour hier soir. C'était bizarre. Mais.
Pas désagréable. Pas désagréable. Ces mots me hantèrent toute la journée. Au travail, devant mon écran, je ne voyais que son visage, ce trouble fugace dans ses yeux. Les semaines suivantes furent un supplice. Salomé multipliait les sorties avec des amis, rentrant tard, évitant les tête-à-tête. Moi, je m'enfermais dans ma chambre, rongé par la culpabilité et le désir. J'avais peur d'avoir brisé notre amitié. Puis, un soir de janvier, la neige tombant doucement sur Paris, elle frappa à ma porte. « On peut parler ?» Elle s'assit sur mon lit. L'air grave. Ce baiser. Il m'a fait réfléchir. Je n'arrête pas d'y penser. Pas comme une lesbienne. Mais c'était différent des hommes. Plus doux. Plus vrai. Mon cœur bondit. Qu'est-ce que tu veux dire? Que peut-être? Je ne sais pas. Peut-être que je suis curieuse. Ou plus. C'était le début d'une danse dangereuse. Des regards prolongés. Des effleurements, accidentels. Des soirées où l'alcool aidait à franchir les barrières. Un soir, elle m'embrassa la première. Passionnément cette fois. Nos corps se pressèrent, explorant avec une avidité nouvelle. Salomé découvrait, expérimentait. Pour elle, c'était une aventure, une remise en question excitante. Pour moi, c'était l'amour. Profond. Absolu. Mais les doutes surgirent vite. Elle sortait encore avec des hommes, me jurant que c'était fini. Mais je trouvais des messages sur son téléphone. Une jalousie féroce me consumait. Un jour, elle annonça, j'ai rencontré quelqu'un. Un gars. C'est sérieux cette fois. Le monde s'effondra. Et nous? Nous. C'était une erreur. Une expérience. Je ne suis pas comme toi. Jade. Je suis hétéro. Les larmes coulèrent. Tu mens. À toi-même. Elle partit en claquant la porte. Les mois qui suivirent furent un enfer. Salomé évitait l'appartement autant que possible. Dormant chez son nouveau petit ami. Un avocat nommé Antoine. Moi. Je errais dans Paris comme une âme en peine. Longeant la Seine sous la pluie. Cherchant dans les lumières des cafés un oubli impossible. Je tentais de comprendre. Était-ce vraiment une expérience pour elle? Ou avait-elle peur de ce qu'elle avait ressenti? La France avait beau être progressiste. Avec ses mariages pour tous et ses prides joyeuses. Les questionnements intimes restaient tabous. Surtout pour une femme comme Salomé. Élevée dans une famille catholique traditionnelle de province. Un soir de mars, elle rentra tard. Les yeux rougis. Antoine m'a quitté. Il a trouvé des messages. De toi. Je la regardais. Stupéfaite. Quel message? Ceux que tu m'envoyais. Il a compris qu'il y avait eu quelque chose. Un mélange de rage et d'espoir m'envahit. Et toi? Que as-tu dit? Que c'était rien. Une bêtise. Mais. Je ne sais plus. Jade. Nous parlâmes toute la nuit. Elle avoua son trouble.
Sa peur de l'étiquette bisexuelle ou lesbienne. Ma famille. Mes amis. Ils ne comprendraient pas. Et moi? Je ne suis pas sûre. Je la pris dans mes bras. Tu n'as pas besoin d'être sûr tout de suite. Laisse-toi le temps. Nous reprîmes notre danse. Plus intense. Plus secrète. Des nuits passionnées où elle se donnait entièrement. Murmurant mon nom comme une prière. Le jour. Elle jouait la colocataire normale. Mais les secrets pesaient. Un jour. Je découvris qu'elle voyait encore Antoine en cachette. Une trahison qui me brisa. La confrontation fut violente. Cris. Larmes. Accusations. Tu joues avec moi. Tu me fais souffrir pour tes expérimentations. Elle pleura. J'ai peur. Jade. Peur de tout perdre. Je partis quelques jours chez une amie, laissant l'appartement vide. À mon retour, une lettre sur la table, je pars. Chez mes parents. En Bretagne. J'ai besoin de réfléchir. Pardonne-moi. Le vide fut abyssal. L'été arriva. Brûlant sur Paris. Sans Salomé. L'appartement semblait trop grand. Trop silencieux. Je sortais beaucoup. Dans les bars lesbiens du Marais. Cherchant à oublier dans des bras éphémères. Mais rien n'effaçait son empreinte. Un jour. Un message, je reviens. On doit parler. Elle apparut plus mince. Les traits tirés. J'ai tout dit à ma famille. Ça a été horrible. Mon père a crié. Ma mère a pleuré. Mais. Je ne peux plus mentir. Mon cœur s'emballa. À propos de nous? Oui. Je t'aime. Jade. Pas comme une expérience. Comme une femme aime une autre. Nous nous effondrames dans les bras l'une de l'autre. Les retrouvailles furent passionnées, mais marquées par les cicatrices. Pourtant, les obstacles persistaient. Ses amis la fuyaient, la traitant de « confuse ». Au lycée, des rumeurs circulaient. Elle perdit des collègues, des invitations. Moi, je soutenais, mais la jalousie ressurgissait. Et si tu regrettes? Si tu retournes aux hommes? Les disputes étaient fréquentes, violentes. Un soir, elle hurla, tu me fais sentir coupable d'avoir douté. Je pleurais, parce que tu m'as brisé. Le climax survint en septembre, un an après le début. Salomé annonça qu'elle était enceinte. D'Antoine. D'une nuit avant notre rupture. Le choc fut total. Je vais le garder. C'est ma décision. Pour moi, c'était la fin. Une famille hétéro. Un enfant. Tout ce que je ne pouvais offrir. Je t'aime. Mais je ne peux pas vivre ça. Dis-je. Elle supplia, reste. On peut élever cet enfant ensemble. Mais la douleur était trop vive. Les malentendus accumulés. Les trahisons. Les peurs. Je fis mes valises. Paris en automne. Avec ses feuilles mortes tourbillonnant. Reflétait mon âme en miettes. Je déménageai dans un studio à Montmartre. Loin du Marais et de ses souvenirs.
Salomé accoucha d'une petite fille, Héloïse. Elle m'envoya des photos, des messages suppliants. Elle a tes yeux? Quand elle sourit. Reviens. Je refusais. Le cœur déchiré. Phénomène de colère contre elle. Contre moi. Contre cette société qui rendait l'amour si compliqué. Des mois passèrent. Je rencontrai Claire. Une femme stable. Ouverte. Mais Salomé hantait mes nuits. Un soir de décembre, 1 an et demi après le défi fatal, elle apparut à ma porte. Héloïse dans les bras. Je n'aime plus Antoine. Il est parti. Je n'aime que toi. Les larmes coulèrent. La petite fille tendit les bras vers moi. Innocente. Nous parlâmes des heures. Salomé avait assumé pleinement son orientation. Affronté sa famille. Ses amis. Elle avait grandi dans la douleur. Moi aussi. J'avais compris que l'amour véritable pardonne. Accepte les détours. Nous nous embrassâmes. Doucement. Comme au premier jour. Mais avec une profondeur nouvelle. Aujourd'hui. Nous vivons ensemble. Élevant Héloïse dans un amour queer. Libre. Paris nous entoure de sa tolérance. Et nos cicatrices nous rendent plus fortes. L'amour, même né d'un défi interdit, peut guérir les âmes tourmentées.